Ӕрӕджы Сергей Меняйло бафыста ӕнӕадӕймагӕй тӕхӕн аппараттӕй регионы территорийыл пайдагӕнӕн кӕй нӕй, ахӕм сӕрмагонд указ. Документ ныридӕгӕн бацыд йӕ тыхы. Йӕ сӕйраг нысан – ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ ӕдасдзинад хъахъхъӕнын. Баст у Владимир Путин республикӕйы территорийы сӕрмагонд цӕттӕдзинады фӕтк кӕй снысан кодта, уыимӕ. Уый фӕдыл Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрадӕй хъусын кӕнынц, республикӕйы граждайнаг дронтӕй чи пайда кӕна, уыдоны ивар кӕндзысты административон ӕгъдауӕй. Министерство внутренних дел совместно с Комитетом по транспорту Республики Северная Осетия-Алания будет осуществлять контроль за исполнением данного указа. Лица, нарушившие указ, будут привлечены к административной ответственности по статье 11.4 Кодекса об административном правонарушении «Нарушение воздушного пространства» с административным штрафом на граждан от 3 до 5 тысяч рублей, на должностных лиц от 30 до 50 тысяч рублей и на юридических лиц от 300 до 500 тысяч рублей.